Қалайсыңдар, достар? Мен Спанчбобпын. Я-я, түрім ұқсамай тұрған шығар. Бірақ мені қазір ойында көретін боласыздар. Алик менің кафемнен қашатын болады. Егер мен Аликті ұстама десеңдер, онда осы видеоға смело лайктарыңды басыңдар. Және де каналға тіркеліңдер. Ал біз бастаймыз. Құрметті достар, менің Instagram парақшама тіркелуді ұмытпаңыздар. Instagram парақшам Али төмен қызықша VTK. Бұл жерде фотолар мен видеоларым бар, және де күнделікті өмірде мен істеп жүргенімді осы Instagram парақшама сторис арқылы салып отыратын боламын. Және де жақында басқа қалаға барайын деп жатырмын. Сол қала туралы әдемі стористерді осы парақшадан көре аласыздар. Ассалаумалейкум достар, сіздермен бірге Али кезет. Бүгін бізде Roblox ойын жалғастыратын боламыз. Я достар, давайте смело лайктарыңызды басыңыздар, және де каналға тіркеліңіздер, төменде подписаться деген қызыл кнопка бар достар. Бүгін біз Roblox-та жаңа видеоның басында көргеніңіздей SpongeBob-тың кафесінен қашатын боламыз. Я достар, SpongeBob-тың түрі басқаша болып кеткен, қорқынышты қазір бізді қуалауы мүмкін достар. Ал біз өтіп көреміз. Қараңдар, мына жерден бастаймыз. Мынау Mr. Krabs-тың кафесі ғой, білесіздер ме? Burger кафесі. И мынадан былай секіреміз, былай, вот, и вот, осылай, осылай, достар, қараңдар. И былай қарай есікке кіреміз, и, вау, достар, қараңдар, SpongeBob қой мынау, бургер жасап жатыр, достар, қара, қолына тек кеттім мен, мәссаған қолына да тиюге болмайды екен. Масқара, не деген мынау, үлкен, достар, қараңдаршы. Ё-моё. Инсим. Сек. Ну. Тек кете берді ғой наған. А, қолы қозғалып болғанша тұру керек походу. Қара, енді мына жақты қозғалтады. Ей, қаш. Ё, мен де бұмен секіріп кетуім керек еді. Ё-моё, қатестедім. Қатестедім. Так, күтеміз. Тұрамыз осы жерде. И, бургерін жасайтын аған, давай. Чекпойнт алдым достар, құлап барып алғансың ғой. Ё-моё. Достар, керемет чекпойнт алдым да. Енді мына жерде фриге секіруіміз керек. Фридің екі түрі ақ, біреу неге қою болып тұр? Жарайды, қоюға секірейік. О, енді мына жерде алдайтын сияқты жота жоқ. Или алдамай ма? Давай көреміз. Так, мына шариктерді қараңдар. Шарикке баруымыз керек. Шарикпен секіріп арғы жаққа чекпойнтқа түсуіміз керек достар. Қараңдар, асықпаймыз. Асықпаймыз. Ей, жарылады қазынау. Шарик жарылады. Аха, чекпойнт алдым. Так, мына жерде столдардың үстінен былай өтеміз. Бұл жер easy, помидорлардан өтеміз. Помидорлар айналып жатыр достар. И былай қарай секіреміз. Пока easy достар, оңай. Ойбай, мынау пышақтар ма? Даусақ жаман екен. Так, асықпай өтеміз. Осылай. Осылай. Сіздер де бұл Roblox телефонмен ойнасаңыздар болады. Телефонға да бар. Дәл осы картаны жазсаңыздар болады. Так, енді бургерлерден. Оо, мына қара, ұшасың ғой бургерлерге. Қараңдар. Опана. Енді қайда барамыз? Мынау есік па? Есік екен достар. Может, есіктен шығатын шығармыз. Так, есіктерден шықтық. О-ха-ха-ха. Так, мына жаққа кілт керек дейді ғой. Кілтті қайдан табамыз? Кілтті, оу, міне-міне достар, кілтті алдық, кілтті аламыз да мынаған саламыз. И, сандықты да ашуға болатын еді, жаңа кілтім қайда мен, жоқ қой ұшы. Так, енді, а, мынаған кіріп кеттік достар, қараңдар. Мәссағаны сейф қой достар, ақшалары қой мынау деген SpongeBob-тардың. Жарайды ақшаларының үстіне секіреміз тышқандар ұқсап. Давай, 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 ақшалар ойнайды еш жоқ, қараңдар. Мынау монеталары ма, тиындары ғой? Или жаңа нелері ма? Ілгектер сияқты екен. Так, бізге былай қарай өт деп тұр. Жарайды, өтеміз. А, ана есікке баруымыз керек достар, қараңдар. О, изи достар, өттік. Енді ме, даладамыз ма не біз? Ааа, қат жүгіретін ба? Артына қуып келе жатыр ойды. Артына қуып келе жатыр достар, қараңдар, SpongeBob. Ё-моё, тоқташ. Ужас, қатты жүгіреді ғой, дүкей. Достар, ана қара келе жатыр. Мәссаған, өте қызықты. Давай, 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 давай. Я, машина сигнализациялары ойнап жатыр ғой. Так, артында қараймыз, келе жатыр достар. Ойбай, ойбай. Ух, құтылдық па? Так, кімнің үйіне барамыз? Яна, мына үйге барайықшы, давай, қызық болсын. О, оп, опа, кіріп кеттім достар. Йо, SpongeBob қуалайды екен ғой.
Так, мына жерде не істейміз? Мыналарда секреміз бе? Easy ғой, қойшымам. Трап, маған болғанда тұра тұр. Аа. Жарайды, кнопканы басамыз. Бастық ба? Иә, бастық кнопканы. Енді бір есік ашылды ғой, походу. Так, мына жерден былай өтеміз. Жаңа есік емес пе? Мына есік сияқты жұт ашылған. Давай көрейік. О, осы есік екен достар. Лайктарды міндетті түрде басыңдар достар. Roblox өте қызықты, әртүрлі осындай контенттер түсіретін боламыз. Екінші канал, үшінші каналға да қараңыздар, мә? Өзіме өзі кетіп қалды. Мә, мен SpongeBob-тың ішіне ауызға кіріп кеттім бе не? Не жеген екен көрейік SpongeBob. Так, сүйектер жеген екен. Ой, мына бутылкасымен ішіп жіберді коланы. Так, енді бургерлер көгеріп кетті ғой. Мә, банкіні қараңдар достар, топ тұр ғой мына жерде. Так, былай. Эй, тиді ғой. Ё-моё, дұрыс секірмедім достар, дұрыс секірмедім. Так, асықпаймыз. Осылай достар, өттік. Чекпоинт аламыз. Мә, балықты да салып жіберді аузына. Сүйектерді кәдімгідей шайнамаған ба? Тістері бар вроде. Неге шайнамаған түсінбедім. Газетке дейін жүр ғой аузында. Йо, асқазан деген лас. Так, жүрегін қараңдар. Мына SpongeBob-тың іші ме? Или Патриктің іші ме? Спанчота. Так, былай. Осылай сүйектерге әдемілеп осылай секіреміз. Қараңдар, жүрегін қараңдар. Жүрекке ұқсайды екен шынымен. Так, осылай түк-түк-түк соғып қояды. Ой! Жасап тұр екен ғой. Мен жеп қойған ба сонда мынау? Ішінде жүрсім солай сияқты ғой. Так, енді біз қазір бір жеріне секіреміз. Шіріватыр мына жері. Шіріватыр достар. Бір жерінен шығамыз. Шықтық па? О! Болды ма не достар? Мен жеңдім ба не? Базар жоқ. Өте қызықты болды да достар. Смел лайктарыңызды басыңыздар. Мына жерде барлық персонаждар бар сияқты ғой. Қараңдар. Йо, әдемі краскамен бірдеңе жасауға болады екен. Мына жерде телефон ба, бірдеңелер алуға болады екен. Достар, осымен походу видео аяқталды. Смело лайктарыңызды басыңыздар достар. Каналға тіркеліңіздер. Давайте. У-ху! Мен ағарақтар қып-қызыл қыласың ғой мына жердің бәрін. Оу! Шығып кеткенсің ғой ағара. Қызыл артымның бәрін ағара. Ұшып жүргенсің ғой. Ой. О, мына жерде мана. Мына жерде қаштық қой мана деген. Достар, давайте аман сау болыңыздар. Келесі кездескенше. Давайте.